Karbi Student Coordination Committee Body Reshuffle mate KSCC ajakong kacheparang pontu arkoi ni phaing koira pli ani dongmukak thongnok be college along ke dobam Karbi Student Coordination Committee mate KSCC amai phu pen chenglok kongchun bang pen chenglok bang phu bang phiatum amethang arpu pen COC puthot akimi amai phu kongchun bang pen chenglok penang an arpu along akimi abang phu abang phiaphan ningkan hinia pharmat pek pontang lo Karbi anglong angbong pen nongnam ka chethang klong a college laki dongmukak along kidok thongnok be college ta isilo bangso a college along kedam tang surhini rak ke thom asengkan a hotse Karbi Student Coordination Committee mate KSCC asam amrang pathek potlo bangso KSCC penang an asengkan pen klem bom dabong si pining asengkan an ki KSCC atanikan kriset kepan ang tanglo lason si puthot KSCC ajakom ka chepharang pon thujia pan puthot ar koini phai Kripli Army thongnok be college along abarim amai pu jirlong ingti lapen kongchun bang edition tok bi atum amethang at pupen GO pon si puthot akimi amai pu Jackson phangchu lapen kongchun bang siwatera natuma phan pekpon lapen dun mai pu arpu sami Rosmili Tisokti pen birlong rongpi atuma phan si pekpon rapchun bang arpu Augustin terang lapen Rose terang pi atuma phan si pekpon Sahem chunbang Rahul Tisua phansi pekpon Jutang chunbang Asik rong hanga phansi pekpon Jutang rap chunbang Rengmi rong phar pipen Rupom rong pia phansi pekpon Patho chunbang Clarkson ing tia phansi pekpon Tangka rimbang Mate dihin chunbang Kashmiri togbipi lapen Pacethang chunbang Gonto timung phansi pekpon Bangso amai long Prodit ing KSCC founder president Ram Singh Terang KSCC Founder Secretary, Augustin Terang KSCC Founder Member, Anil Killing KSCC Ex-President, Ran Rongpi KSCC Ex-VP, Minarson Phangchok KSCC Ex-Secretary, Bido Tisok KSCC Ex-President, Lapen Non Dobop Hongnok College Student Union Society Atumta, Chetong Dunsi Mayalang RDP Dun. Bangso amai mesen pen chulpon pamilu tetap produk inti KSCC founder president ahin pen nang pasini dun dang mukak pen random report Karbi Daily News.